Ele. Jan lha mana thil hung gitna ho chu. Location ho ana vetsah u te. Jan lha thil hung gitna mun ho ana ve u te a tuni, guys. Keima lim tah a kan kidohsah ahitai. Jan lha chu thil hung gitna chu. Hiche lai lah hi ahi. Hiche lai muna hi kadin a. Hiche lai muna hi kadin le. Lai khu. Hiche lai muna hi langva chunga thil hung kisep ji ahi. Tah le. Hiche lai muna hi. Adeh a. Hiche lai muna kahin din pet lai tah hi. Ipi thil ging ham ti ahile. Nathu khu hung kihot in. Lai lah hi hung kihot in. Amun dang a kihot poi. Lai lah hi nasa diuva hung kihot na. Hui hat tah banga lai lah hung chat na. Ahivanga aban chu akihe tapoi. Jan hi jan na chun kapi te athi chu tuni in. Hiche lai hi ahi. Jan hi masa, jan hi a chu avui u ahi. Neh diu ti diham, alha lungmon na di tabang ahi. Hiche bu akoi piu ahi. NI, Ni L Hoitin Kipgen, apen nikho 10/4/1928, athi ni 10/5/6/2025. Ama thi ni jan ahi, ahin. Jan lha a video pen chu. Chia chu kaga che ahi. Kagit tabang kija ho ang chu. Koi pen hi jong akihe poi. Adeh a hiche lai lah hi. Thil gitna ha kija pen a chu langa khu. Nasa diuva. Thil gin hung kijahna ho chu. Hiche lang khu mi kagin ho vel hung kijah ahi. Tua hi. Hiche le koi ham, ana veu hiti. Hiche le Pu Lamkhosat Kipgen hiche hi ama jong hi tukum a chu March date 4 a chu ana bei ahi. Hiche le Hatkhonei Hangsing. Suna hi thil gitsah ho bol jong kiti le ging lou di hesah hi na. Na bol tata di hiche le. Mister Lamgousim Kipgen. Hiche lai a hi, hiche lai vel lah hi. Git kiha jah na le. Gimnei a kihe chu lai hi adih sah na. Hiche hi. Ana ve hiti. Hiche ho Kholun amin. Hiche le. Nehlam. Lhanmol hi alui tamtah um tan, chuang hi kum 10 val lang hi di tan. Adang ho ang khoi hi. Hiche lai hi. Lhanmol hi. Hiche lai a hi vah khat kamu in. Lai vel a hi vah khat kamu a kadal le. Kihethem thei poi. Kamu poi. Hiche lai a langva hi kakhodoh hin ti tia chu kagel ahi. Adeh a, hiche jong hi. Haosapi le haosapu ahi lai chu. Hiche. Hiche lai vel a kagei ahi. Hiche lai lah a hi vot in ichop pet na chu. Hiche lai hi nasatah a hung kisem e. Gim nei lheh. Gin ho hi, suna hi kibol, kisei jongle, imacha kija lou ding. Ipi ham, kija jongle, thingbong ho, ahilouleh ipi ham, thing bahkhi ho poi ginmo diu jeh a chu. Ina bol talou diu hi ta, ina kou talou diu hi mai inte. Tua hi, maban hi, hiche lai lah a hi, thil gitna ho hi, aphotchetna a, hiche lai lai hi ti ho hi, ahi in. Kahung vetsahna ahi in. Amun chan hi kihe thei pon, jana kilhai le le le. Mun chat chat lah hi akihe tapon video. Jong chu phatecha in jong kive ve ji poi. Achang vang chu um ding tina ahi. Tua hi next plan hile, idam uva hile, next plan a hi lhan hitalou ding, amun ina khel diu ahitai ti chu ikihetsah u ahi. Hiche hi tuni nikho a, hiche lai mun hi lhan mun ahi in ti hi photchetna tabang a kahung ahi. Lhan jong hi mol boh a um le, ahina di bang tah in akichon jou poi. Hoilai lai jong hi lhan um a, hoilai lai jong um lou ham ti chu akihe tapoi. Athah ho bou hi akivahlut jeh a lui ho hi akhul gam tah in. Hiche lai lah jong hi, naote ni ache a chu, nasatah a hiche lai mun hi ahi dem. Hiche lai mun vel a hi khut hung kibeng ahi. Thah la a mi kana kei jan lha chun khut kibeng agin ho akija poi. Mi ka gin them ahilouleh thil puh hen hun ti ho, thil an suh ginna ho chu ahi. Guys, seinom chu ipi ham tile, thil akibol ho hi kisupport to hitin. Koi ham, jan 12 pung 1 na kilhem to dinga, hiche lai a che mong mong di chu na, nga gel leu chu nahon jong natahsan lou mai thei u hin jan lha chu. Kabol khel khat chu ipi ham tile, kache to pet na chun koiman eijui pon tia kanung lang kakap ding ahin, kakap lou jeh a chun nahet them lou ahin. Kanunga min eijui uva hitia git an sem thu uva chun nana gel uvin. Hiche chu ahipoi. Hiche chu ahipoi. Hiche lai muna hi kihetsahna tabang nin nei uvin tia kaga che ahin. Jan lha muna kachena chu 11:44 lah a chu kache ahin. Hiche chu, hiche sunga chu thil git kaha ja poi. Video chu ihet diu ahin, khatvei, ipi ham, stop ma bana hung chena khat aumin. Hiche a chu pung 2 makhai a kache kit na. Hiche uva chu git ho chu kan ja pan ahi. Pung thil git kaha ja lou jeh a chu, pung 12 lah a chu thil git kaha ja lou phat na chu, kathah che kit na. Pung 2 makhai lah a chu kathah che kit na. Hiche a chu kathah bol a hile, amaho hung kipan u ahitai. Ahinla, um sot be ding chu kanom poi, ahung nasat cheh cheh phat uva chu. Ipi ham la hung chot ni. Thil hung suging uvo kiti le la. Gin, agin ding hi la abol ding um pon tin. Jana bon kikou doh jou lou uva. Suna hung kilu lah diu chu katahsan poi. Tua mabana hi, amun hi ina khel diu tai, lhan mol hita lou ding. Mun dang khat a ina che diu tai ti chu kan seinom ahi. Kan seinom kit khat chu ipi ham tile, hiche video hin kibol ho hi, ipi ham. Hiche lai a hi, PUBG kap ho, ahilou le gamleng ho in sa kamu jin, kadal uvin. Ahinla kakap thei mong mong poi ti thu ho po kaja jeh a chu kache ahi. Ipi ham. Mit tah a kamu ding khal khal chu ahipoi, amaho hi git ho them a tho ahilou le ipi ham, ahung kilu lah na diu ho hi aum thei poi, thise lah jat chom chom ahilou jeh chun lhan mun ahi jeh a hi amaho anga um nam ti a hi kakikhol ahi bou ve. Hiche a chu, bol thu ti ho hi um poi. Het them diu khat chu. Koima chang a kipui poi ti chu ahi. Koi ha pung 2 makhai langa hiche bol nom jeh a, iche di hi tia kitem di koima chang um lou di hi. Kei che le, ka bol chu a success lou phat na hi pung 2 makhai ka tha che kit hi. Hiche ni jan chu pite khat athi jeh a chu. Kiha khovah ahi jeh a chu. Hung kilom inte, kiche le tia, ka ga che hi. Hiche chan chu, tuni sun phat ti di ham. Ma ina bol thei u hung hin tin. Sun a hi la ja ja kimu pon tin. Hiche lai vel lai hi tia sun a ka hin kap mong mong hi. Thil git kijana ho, a location chet chet ka he poi. Ja chom chom a thil git ho hung kija ji hin. Chia chu het them diu hin tin. Tale, PUBG kapna ho, PUBG kapna mun khat um in hiche lai chu net amang jiuvin. Hiche lai mun lang chu atoh uve. Khosung mipite hon asei u khat chu ipi ham tile, amaho jong hi anom pouve, hitabang ana bol hi. Ajou le, lhagao phalou hon nan jui suh gen inte ti hi asei jiuvin ahinla kin. Amaho koma hi permission kila ti ding, amaho jong hi thil bol thei ahiuvin. Mihem a hing kihi nalai ahin, thil bol thei ahi jeh uva chun jat jat ana bol thei u ahi, mihem tahsa chunga dinga chu. Chia chu amaho koma hi ima neilo lou diu ahi ti hi ahi jeh. Ipi ham thil in muna um ho chun jat jat isei jiuvin. Tahsan lou loi, funny itiuvin jat jat. In support ho jouse chunga kipa thu kasei. Ka mi hina hi kei hi, tijat helou mi khat kahi jeh a chu. Hitabang ho hi koi ham abol ngam lou ding na. Ama vang chu, hichu ka ngam mong mong e tina chu hi poimo a. Hetchetna chu ka ga che ahi. Chule ka kho hi. Atahsan lou jong um di mong hin thil kibol ho hi. A proof chu nahet nom uva ahile, nangma tah, ipi ham, akisei jing mun. Hiche lai hi agimnei ti akiseina mun ho in gache in. Hiche le, nan hetchet ding tai ti chu kasei nom ahi. Hitabang thil git ho in jam. Nangma tah in gabol gu mong mong hiche chu hile, adih dih lou nahet ding ahi. In mun a hin idei dei sei pou hitin. Ki support jo hitin. Ti chu isei nom hung hin tin. Tuni a dinga video isem u. Keiho lhan bul hin gamla poi naicha ahi. Lai kachen leu, naicha khat ahi, hiche tower sah cha kho ahitai. Hichu kahin sei nom ahi. Chomcha khat. Na ina sem u hin tin. Tuni a dinga ichan chu hisah tau hite le guys.